Nih, pohon apa nih? Daunnya ini bermanfaat untuk yang batuk menahun nih. Silahkan yang tahu ini pohon apa namanya nih. Ini pohon seperti ini. Kebetulan ditebang. Nah ini daun-daunnya seperti ini. Ini manfaat untuk yang batuk menahun. Cukup diremas di dalam piring atau mangkok sebanyak 9 ini daun ini. 9 daun ini, daun-daun ini diremas, main tangan sendiri, diremas begini, terus nanti airnya langsung minum. Remas sendiri saja, jadi sehatlah oleh sendiri. Remas, sudah diremas langsung diminum. Langsung diminum selama 1 minggu. Insya Allah yang batuk terus, yang beli obat tiap minggu karena nggak berhenti batuk, cobainlah daun ini. Ini daun apa namanya nih? Pohon apa ini? Tuh, silahkan jawab komen dari pertanyaan saya ini. Terima kasih.